Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musunnihurrahim. Allah Ta'ala nufakna bi'ulumihi. Wa amadna bi'asrarihi bid'araini. Amin. Sebelas. Sebelas. Nah. Wa tasghiru. dan maksiat hati yang nomor 13 adalah meremehkan lima azamallahu sesuatu yang sudah diagungkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala perkara apapun yang sudah diagungkan sama Allah jangan suka diremehin Apalagi perkara tersebut bentuknya ketaatan Ataupun perkara tersebut bentuknya kemak Sia. Jangan suka dianggap remeh apalagi dijadiin candaan-candaan Kalau kita baca kitab Mirba Tuzuk di Kesdik Syarahnya kitab Sulamun Taufik bahwa murtad itu terbagi menjadi tiga bagian ada murtad bil i'tikad ada murtad bil lisan ada murtad dengan perbuatan orang meremehkan sesuatu yang sudah diagungkan oleh Allah dengan lisannya maka dia sudah masuk dalam dosa besar Ketika dia meremehkan sesuatu yang diagungkan oleh Allah dengan lisan dan dengan etikatnya, dengan keyakinannya, maka bukan cuma dosa besar, tapi apa? Mur? Bisa dibedain nggak? Ada orang bercanda tentang hukum agama, lisannya doang yang bercanda, tapi hatinya enggak, hatinya tetap meyakini itu adalah hal yang diagungkan oleh Allah. Maka Bercandanya dia dengan lisannya itu dosa, bes. Tapi kalau sudah hatinya yang mengatakan ini remeh, ini nggak ada artinya, ini nggak ada nilainya, padahal perkara yang diremehkan itu adalah perkara yang diagungkan oleh Allah, maka bukan cuma dosa, tapi mur. Paham? Jadi lebih berat mana tuh? Lebih berat lisan apa hati? hati dan orang gak ada yang tahu hati orang lain bahkan kita sendiri gak tahu saat kita melakukan kemaksiatan hati kita bagaimana posisinya makanya berkahnya ngaji akhirnya kita punya filter hati kita jangan sampai meremeh meremehkan kalau meremehkan sesuatu yang sudah diagungkan oleh Allah bukan cuma dosa tapi murtad bukan cuma dosa tapi murtad Ah, ngapain sholat kayak kagak jomblo terus <tuh> <tuh> ngomong begitu dosa apa kagak dosa karena ngeremehin sholat? kalau cuma lisannya saja yang ngeremehin cuma dosa Loh. tapi jika hatinya sudah ikut-ikutan mengatakan sholat itu nggak penting bukan cuma dosa tapi murda. Buk, ada nggak ada nggak kayak gitu nggak ada di sini mau lagi pada ngaji makanya <tuk> <tuk> jangan pernah meremehkan deh apa-apa yang udah Allah muliain udah muliain Allah saja yang menciptakan memuliakan masa kita makhluk kagak ikut muliain betul gak? masjid, sholat berjamaah, majelis taklim, apalagi masjidil haram, ka'bah, sofa, marwah, apapun syiar-syiar agama muliakan. Kalau bukan kita orang Islam sampai mau muliain, kagak demen sama pengajian gara-gara ada konflik sama pengurusnya misalnya maka nggak demennya sama pengurusnya aja sama jangan, jangan sama pengajiannya Karena pengajiannya mah syiar agak bedain tuh Gedek gua ke sono Agak makal gua ngaji lagi di sono Kenapa emang sendal gua hilang Yang salah dia Yang diremehin majelisnya Karena majelis-majelis taklim Halakoh-halakoh yang di dalamnya ada syiar-syiar maka itu termasuk min Allah daripada syiar-syiar agama. Agama <tuh> bahkan Rasulullah sampai mengatakan apa? raudatul jan Taman Surga. Kata Nabi jannati Kalau kamu lagi jalan tiba-tiba kamu ketemu dengan Taman Surga mampir kata Nabi. Sahabat nanya, "Wa mariyadul jannah ya Rasulullah, yang kamu maksud taman surga itu apa ya Rasulullah?" "Majalisul Majalisul dzikri. Majalisul zikr wa majalisut ta'lim. Tempat-tempat di mana di situ di dikumandangkan di, di lafat lafat Allah, mengingat Allah, sehingga orang-orang yang di dalamnya itu betul-betul tujuannya cuma ingin kembali kepada Allah. Maka itulah disebutnya apa?" Riyadul Amansur Mansur ya. Makanya lagi ngaji mah enak adem zikir adem selawatan sama utang juga lupa. Iya, lagi ngaji mah mau utang lupa, lupa. Lagi berantem sama bini di rumah juga lupa tuh. Sampai pintu rumah puyang lagi. Masya Allah. Jadi jangan remehin apa yang sudah dimuliakan sama al Allah. Allah. Anin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemarin udah kita bahas, kita ulang lagi nggak apa-apa dikit. Dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Taala talatan fi talatin. Allah Taala menyembunyikan tiga hal di dalam tiga hal. Ridhahu fi yang pertama Allah menyembunyikan ridhonya di dalam ketaatan. Kita nggak tahu di taat kita yang mana Allah ridhok sama kita. Betul nggak? Apakah di waktu sholat isya tadi ataupun pada saat sholat sunnah ataupun pada saat zikirnya ataupun saat sekarang lagi ngaji ataupun hal yang kita anggap sepele ternyata di situ ada ridho Allah. Lagi mau jalan ke majelis, ngelihat ada batu di jalan, tiba-tiba dia singkirin niatnya supaya orang biar selamat kagak kesandung. Bisa jadi di hal itu Allah ridho kepada dirinya. Atau sebelum dia berangkat ngaji, dia lihat dulu emaknya, dilihat dulu orang tuanya, dilihat dulu orang-orang yang memang dalam tanggungannya dia pastikan dulu orang-orang tersebut aman baru dia berangkat ngaji. Bisa jadi dalam urusan itu dia diridhoi oleh Allah. Kita nggak tahu tuh di mana Allah ridho sama kita. Betul apa enggak? falatah taati Maka janganlah kamu meremehkan ketangatan sedikit pun sebab kita nggak tahu di taat yang mana Allah ri Allah ri sama kita Itu yang pertama jangan ngeremehin ibadah sekecil apa sebaliknya wakal di bahu Allah juga merahasiakan kemurkaannya dalam kemak siatan nggak tahu kita di maksiat yang mana di situ Allah murka sama kita Apakah dimaksiat tadi waktu kita datang, datang ke majelis Ngeliat ada orang kemudian kita omongin ataupun sebelum berangkat ke majelis ribut dulu sama laki ini karena lakinya belum diceplokin telur mau makan malam <laughs> maksiat nggak kira-kira maksiat nggak dosa nggak kira-kira dosa dosa lah dosa telana. dosa seneng amat Salatah hakironna minal ma'ziyati syi'ah. Maka kata Nabi Janganlah kamu ngeremehin sekecil apapun kemaksiatan Karena kita nggak tahu di maksiat yang mana Allah murka. murka Ya Dan yang terakhir Wa akhba fi khalqihi Allah merahasiakan wali-walinya kekasih-kekasihnya fi khalqihi di dalam makhluk-makhluknya minhum ahada maka janganlah kita meremehkan manusia satu orang pun karena bisa jadi orang yang kita remehin orang yang dicintai oleh Allah kalau dia termasuk orang yang dicintai oleh Allah kemudian kita benci sama dia nauzubillahi min zalik tuh kata Allah dalam sebuah hadis qudsi man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi siapa orang yang memusuhi waliku memusuhi kekasihku maka hakikatnya dia sudah menar, menar, apa namanya, menabuh genderang perang terhadap diriku Kalau kita caci maki kekasihnya Allah, caci maki orang yang dicintai oleh Allah, sama aja kita ngajakin apa? Perang sama Allah. Perang sama Allah siapa yang mau belain bu? Kalau ada kekasihnya Allah sakit hati, yang murga itu bukan kekasihnya tapi Allah. Nabi Nuh berdakwah berapa tahun bu? Ada yang tahu enggak? Yang tahu dapat hadiah, berangkat haji jika mampu. <laughs> Nabi Nuh berdakwah 950 tahun. Lalu setelah itu umatnya ditenggelamkan, dibina, seakan tidak tersisa satu orang pun termasuk anak kandungnya Nabi Nuh yang bernama kan, kan, saya mau tanya kenapa umatnya Nabi Nuh ditenggelamkan dibinasakan ada yang bisa jawab karena nggak mau ngikutin dakwah di Nabi Nuh oh kalau gitu dari pertama aja tenggelamin Hah? kalau begitu dari tahun pertama aja nggak usah nungguin berapa 950 tahun Ini 950 tahun baru tanggal Orang ulama tafsir mengatakan karena Nabi Nuh sudah kecewa dengan mereka Ketika Nabi Nuh sudah kecewa Sudah merasa tersakiti hatinya 9 tahun sifat kemanusiaannya Nabi Allah Nuh namanya manusia ya Sifat kecewanya timbul maka Allah nggak tinggal diam tuh ada kekasihnya dikecewakan disakiti hatinya maka langsung Allah binasakan semuanya apalagi Nabi Nuh sampai berdoa Rabbi sesungguhnya aku dakwah dagaumi laylan wa nahara telah berdakwah kepada kaumku siang dan malam tapi justru kaumku bukan tambah Dekat kepadamu Mau menyembah engkau Justru mereka mengolok-olok kamu Menyakiti hatiku ya Allah Nabi sudah ngaduk begitu Sudah ngeluh begitu Berarti kece Sifat akrodul basyariah Kita kan ngaji akidatul awam ya Bulan puasa Para nabi juga punya sifat apa? Kemanu Manusiawi 950 tahun sabarnya Masya Allah Kita sejam aja kagak sabar ini 950 tahun, ngadepin orang bandel. Kita kadang baru ngadepin satu orang bandel, sejam aja udah mulut, udah ke, uh, uh. tapi ujungnya nabi, nabi Allah mau tersakiti. Maka apa yang terjadi? Dibinasakan semua manusia zaman itu karena ada kekasihnya Allah yang tersakiti. Kalau Nabi Muhammad tidak Nabi Muhammad itu Masya Allah Berkali-kali disakiti Tapi beliau berkali-kali membalas dengan Dengan kebaikan Pada saat beliau di Taif Setelah wafat Siti Khadijah Siti Khadijah Meninggal Kemudian wafat pula paman beliau yang sangat membela, membantu beliau yaitu Sayyidina Abi Abu Talib lalu beliau ingin mencari apa namanya suasana baru ingin berdakwah di lain tempat bukan di Mekah tapi di Taif karena ada bibiknya beliau di Taif apa yang terjadi pada saat beliau masuk ke kota Taif mereka sudah siap-siap nyambut Rasulullah dengan batu dilempar De batu bahkan dipukul pakai tangan diludahin Rasulullah Bahkan anak-anak kecilnya sengaja disuruh baris sambil mengatakan Muhammad Majnun, Muhammad Majnun Muhammad gila, Muhammad gila gitu Sampai Rasulullah SAW diuber-uber, beliau cuma berdua saat itu Bersama seorang anak angkat beliau yang bernama Zaid bin Harithah anak angkatnya Rasul namanya siapa? Zaid bin Harithah akhirnya beliau diamankan oleh seorang budak yang sedang menjaga kebun anggur di daerah Taif namanya Adas Ad lalu diamankan dimasukkan ke dalam satu tempat yang sekarang tempat tersebut terkenal dengan yang namanya Masjid Ku. bukan Kuba jauh amat sambung-sambungin bak madin-madinah, <tuk> masjidku, ku doang, ku, ku, ku itu sikut. Dan pada saat Rasulullah di dalam tempat tersebut, beliau tiduran sambil beralaskan apa? Sikutnya tangannya, maka disebutnya sekarang tempat itu disebut masjidku. Darahnya Rasulullah mengalir, merasa kesakitan yang sangat luar biasa turun malaikat Jibril dan malaikat penjaga gunung menawarkan sama Rasulullah ya Rasulullah ini orang toib betul-betul udah nggak tahu diri kelewatan keterlaluan engkau datang membawa kasih sayang berdakwah belum apa-apa udah lemparin batu udah diludahin betul nggak kata malaikat Jibril izinkan saya untuk mencabut gunung-gunung yang besar yang ada di kota Taif akan kami cabut sampai ke akar-akarnya lalu kami akan timpakan kepada penduduk Taif biar semua penduduk Taif binasa seperti umat-umat terdahulu yang ketika mereka menyakiti kekasih-kekasihnya Allah para Rasulnya so, kita warin kayak gitu Nabi Muhammad jawabnya bagaimana? La ojo bal artaji justru saya berharap kalau sekarang orang tuanya nggak mau nerima saya saya berharap nanti anaknya akan keluar dari sulbi-sulbi orang-orang to'ib orang-orang yang akan menghafal Al-Quran aku berharap kalau bukan mereka yang sekarang aku berharap keturunannya jangan dibinasakan Jibril aku sudah maafkan mereka Allahumma salli ala Muhammad salli. Itu Rasulullah Model gaya kita Lagi disakitin orang, didatengin orang Kenapa lu nangis? Dipitnah sama dia Buat impah aja kok ya Sikat Ada yang belain Kasih paham Kasih paham dia, kasih paham nggak tahu apa gua siapa ini, tuh malaikat jibril nawarin, malaikat penunggu gunung nawarin, tapi nabi muhammad senyum, lagi berdarah sempat, lagi ngeberesin ludah di mukanya, ya allah masih sempat senyum, beliau jangan, jangan sakiti mereka, biarin, biarin nanti dia punya anak, punya cucu mudah-mudahan cucu dan keturunannya ada yang menyembah Allah subhanahu wa ta'ala ya Rabbi ya itu Rasulullah ya kita nggak bisa 100% 0, sekian persen saya ikutin maafin orang yang nyakitin kita jangan malah dibalas betul gak ya, bisa doain yang baik minimal diem deh gak usah ngebahas memang nggak ntar lo kena lo kena lo kena lo Kok kirim kompor loh. Mau masuk perut atau mau masuk lambung? <laughs> ya Allah, jadi jangan. Waktu perang Uhud Nabi sallallahu alaihi wasallam berdarah terkena serpihan panah. Dahinya beliau, pelipisnya beliau sobek sampai Nabi dibopong oleh para sahabat perang Uhud umat Islam kalah tuh. Insya so, nanti umroh kita ziarah ke Uhud saya akan tunjukin tempat di mana Rasulullah berlindung yang sekarang udah di beton sama orang Saudi ada celah di, di, Jabal Uhud ada celah di situ Rasulullah berlindung sambil nadahin darahnya karena kalau nggak ditadahin darahnya darahnya sampai ke bumi bumi kagak terima habis orang musyrikin Quraisy akhirnya darahnya di ditadahin sama Rasulullah tapi wangi darahnya Rasulullah sampai sekarang masih ada orang yang tahu jarak ke situ saking banyaknya orang pemerintah Saudi akhirnya tutup dibikin beton celah tersebut nggak bisa lagi dimasukin para sahabat ngomong sama Rasulullah ya Rasul bukankah engkau ini seorang Nabi iya bukankah engkau seorang Rasul betul bukankah Nabi dan Rasul kalau doa mustajabah Benar, mustajabah. Kenapa engkau tidak mengangkat tanganmu lalu berdoa kepada Allah agar semua orang-orang Quraisy binasa, selesai ya Rasulullah, nggak usah perang-perang lagi. Diprovokatorin nih Rasulullah nih. Tapi Rasulullah memang hatinya lembutnya dari sononya. Apa kata Nabi? Enggak. Doa mustajabku tidak akan aku gunakan di dunia. Apalagi untuk melaknat orang lain, Doa mustajabku akan aku gunakan nanti di akhirat ketika ada umatku yang masuk ke dalam neraka dia enggak punya amal sedikit pun tapi dia pernah berkata wa asyhadu anna muhammadar rasulullah aku akan minta sama Allah ya Allah dia pernah menyebut aku bersaksi nabi Muhammad utusan Allah angkat dia dari neraka ya Allah masukkan ke dalam surga aku akan simpan doaku supaya mereka nanti di neraka selamat Allah shalli ala Muhammad Muhammad Nabi punya doa mustajab kagak diumbar, Bu, tapi disimpan supaya untuk menyelamatkan umatnya di akhir. Di akhir. Aku diutus bukan buat melaknat, tapi aku diutus untuk membawa rahmat. Subhanallah, makanya orang Quraisy aman, Yahudi-Yahudi di kota Madinah aman, karena di tengah-tengah. mereka ada kekasihnya Allah Allah sampai Allah turunkan Al-Qur'an ayat Al-Qur'an dalam surat Al-Maidah eh mohon maaf dalam surat At-Taubah maka Allah liyu'adzibahum wa anta Allah tidak akan pernah mengazab mereka selama engkau wahai Muhammad masih ada di tengah-tengah mereka jadi kalau ada wali, ada kekasihnya Allah di tengah kampung, Masya Allah itu jaminan keselamatan Selamat, Tapi ketika wali itu kekasihnya Allah tersakiti hatinya Dan dia tidak terima yang marah Allah Rasulullah berkali-kali disakiti Tapi justru Rasulullah malah membalas dengan kebak ya. Beliau nggak pernah kecewa Walaupun bertubi-tubi fitnah Walaupun bertubi-tubi disakiti Hati beliau tetap rahmat Kasih sayang kepada umat sehingga <tuh> Umat saat itu semuanya merasa ah, Gak pernah ada yang namanya ah, Azab ya, yang membinasakan Allah. Gak ada tuh Gak seperti umat-umat terdahulu Yang ketika mereka menyakiti hati nabinya Langsung di Azab, di azab. Subhanallah Bangga kita jadi umatnya baginda nabi Muhammad, sahab, Ahmad, sahab, Muhammad. Sallallahu Alhamdulillah Alhamdulillah Al Quranin maka jangan sampai kita meremehkan sekitar kita, betul nggak? bisa jadi orang yang kita remehin takutnya dia orang yang dicintai oleh Allah karena sekurus-kurusnya ikan pasti punya daging betul nggak? artinya apa sih tat? orang ahli maksiat pasti punya amal kebaikan, betul? Bisa jadi amal kebaikan yang kecil yang pernah dia lakukan Allah ridho sehingga dia dicintai oleh Allah. Kalau orang tersebut kita sakiti, nggak bahaya tah? Nah, Maka hati-hati baik sangka sama hamba Allah. Apalagi orang yang kita sakiti betul-betul orang soleh. Nauzubillah, amin. Dan nah, nggak usah ikut-ikutan benci deh lagi rame nih. Ya yeah. masalah apa namanya? nasab ya gak ikut-ikutan gak ikut-ikutan membenci mau siapa kita ikut dan prinsip saya begini lebih baik salah mencintai daripada salah membenci, membenci. paham gak kira-kira lebih baik salah mencintai daripada salah membenci saya suka sama orang tersebut saya nggak benci sama orang tersebut ternyata orang itu orang buajingan tengik sukanya saya dipermasalahkan nggak kira-kira saya dosa enggak? enggak? Kenapa enggak dosa? Karena saya tetap menjaga baik Walaupun baik sangka saya salah. Salah. salah Tapi kalau coba kita buruk sangka Buruk sangka Benci sama orang Ternyata orang yang kita benci Orang yang diridoik sama Allah oh. Orang yang menjadi kekasihnya Allah oh. Bahaya enggak kira-kira? Ya Allah Makanya udah deh Mendingan kita mencintai saja kita menghargai saja, siapa saja, siapapun Lebih baik salah mencintai daripada salah mem benci. membenci Andai sudah terbukti kelakuan buruknya Jangan benci orangnya, tapi benci kelakuannya Ini tasawuf nih ya. Ini kita masya Allah benci, bukan cuma sama kelakuannya Kedaki-dakinya kita benci motor-motornya kita benci najis gua melihat motor dia tuh ya Allah motor nggak salah apa-apa dibenci ya Rabbi ya jadi nah begitulah Al-Quranin Wallahu'aklamu bisawak